Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Ay payabak po kaya kayo yan. Yung magmisa tamo po, Reverendo Padre Mark Anthony Torre Carreon. Meko Kenny, duko tamo at sambanya. Tara, siklod tamo, king arapan, ing lina lang kekatamo. Ya, ing kekatamong Diyos. Kilagining pa ang paninganak, ang paning Espiritu Santo, Amen. ingino manatiliya ke kayo, At keka antimuri, mayapayabag po ke kayo ngan, mayap ayabak po, balang aldo ning kakatamong biye, metong yang pamikatagon, king kayaw sana ning Diyos bantu kikeya. Kalupa ng San Mateo, parati tamo po sanang makibat, king kayaw saning Gino. Si Santala Panginoon kakatamang kasalanan bang maging karapat dapat na magmasusi karing banal a misteryo. Ikang sukat parating pagdulapan ay amano Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu, ikang mamaus karing palpikasala Kristo pakalulu, Kristo pakalulu, ikang magkalambiye kapamilatan daring amanong manibatan kingasbuk mo Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu, ing Diyos sa mayupayang totoo pakaluluwa nagkatamot king pangapatawa daring kasalanan tamo, idala nagkatangan sana king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo. King kasal pantayan at lugod maniga po keka o iba, ingingatan ming pamilya mong makatipon niya ni ketiking kekang pakalulu at malugod aganaka. Alaking pamisi pa emo sa belikdan, alang luwang emo pilisan, alang tulang emo pinsinan, kapamilatan ding panalangin ng Yesus, ding kanwanan mi pangako karing maluka king Espiritu, tayranda kesanang painturo karing pabinang mong pibanjan karin banwa, itinganaduan mi kapamilataning ginuming Heso Kristo nga nagmu amabibiye, at magari kambemot ning banal na Espiritu, metong mo king pangat Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning propeta Amos. Pakiramdaman niyo iti, kayong dadakurak kring taong atyu king kalipitan, at magkapilit lumipol karing pakakalulu ning bansa. Kayo mismo, sasabyan niyo king sariliyo, milabas no sare tingaldo pangilinan, ban api salita na ingkya katang trigo. Bakit eya pa mapupus ingaldo ning painawa, bang makapagtinda na king pasibayo? Kanito, itas mina ing presyo, at agamit milang pasibayo ring panyukad at timbangan ay gusto, para apamiraitan mila ring manyali kaya kami. Ipisalimi ingalanang silbing trigo king matas a presyo. Manintun kaming taong pakakalulu, aalang pamayad karing keyang utang. Agyang kingalagara mo ring kapares sa sandalyas, at iya saliwan miyang anting alipan. Daratang na ing panahon, ay palbog ke ing aldo king kaugtuan, at dalom dumya ing yato king kalibutan ing aldo. Ako ing Ginong Diyos ing magsalita kaniti. Dingke kong piyesta, gawan ko lang aldo ning pamangutkot mete, at alilan ko lang pamanangis ding masayayong pamagkanta. Pasatsat ko lang kaya kayo ring buntok yu, at papamiblasan da kong imalan amagaspang. Mangari ko karing pengaring manangis, king pangamatena ning bugtong dang anak alalaki. Maging maplasya ingaldo ita,
ang gaking kawakasan. Daratang na yung panahon, aparatang kung danop king mabilog a bansa. Dumanop laring tao, dapat para king pamangan. Kumawala, dapat para king danum. Dumanop la at kumawo, king amanong manibat king Diyos. Ako yung ginong Diyos, ing sinabi kaniti. Gumalala ring tao, manibat king dayat malat amete, ang gaking Mediterano. At manibat king dane norte, ang gana king aslagan. Gumalala keni at karin king pamanintunda king amano ning Ginoo. Dapot era akit iti. Ingamano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Emu bukod king tinapeya mabibye ing tao, nunay king balang amanong manibatan king asbok ning Diyos. Emu bukod king tinapeya mabibiye ing tao, nune king balang amanong manibatan, king asbok nin Diyos. Mapalad la retang taong tutupad, king kayang tuntunan, detang kaya maminto, king mabilog dang puso. Pagkapilatan dakang suyuan, king mabilig kong puso, emo paintulutan, ing ako lang labangan, dingkekang kautusan. Emu bukod king tinapeya mabibiye in tao, nune king balang amanong manibatan, king asbok nin Diyos. Maragul ing pamagnasa ning kakong kaladwa, king kapilan paman, abalo ko sana kekang kautusan. Pinili ke ing dalan ning kapamintuan, ding kekang kautusan, ekula kakalingwan. Emu bukod king tinapeya mabibiye in tao, nune king balang amanong manibatan, king asbok nin Diyos. Ako pagnasan ko lang tuparan, ding kekang kautusan. Bayong biye kekang ipagkalam, ulining kekang katuliran. Anti kong susunga, uling sabi ko lang pagnasan, ding kekang kautusan. Emu bukod king tinapeya mabibiye in tao, nune king balang amanong manibatan, king asbok ning Ginoo. Hallelujah, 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 Hallelujah. Iturume o Ginoo ing sukat kong dalanan, king mayap adalan, karin mo ko tayran. Hallelujah, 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 Hallelujah. Ing Ginoo manatiliya ke kayo, At keka antimore, pamamasa king maya pabalita agpanggang San Mateo. digaya keka o Ginoo. Kabang maglakad ya, Jesus ikit na ing metong atalapan ningil buwis a milagwan Mateo. Makalukluk ya king kayong opisina nga ng Jesus kaya tara tuki ka kanaku. Agad-agad tinikdo ya i Mateo at tinokiya kaya. Inyang Jesus kasalukuyan ng makipangan keta kari Mateo. At ino naman karinding dakal at alapan ningil buwis ang ponding makasalanan. May kisulo lakeya at karing kayang alagad. Ding mapila na pariseyo ikit dayti at ngarang sinabi karing kayang alagad. Bakit makisulo kayo karing talapan ningil buwis at karing makasalanan? Ingka kayong mayestro.
Dimdam nung Jesus at nga ng Meki, bat, ding tao nga lang sakit, mangailangan doktor. No nereta mong ating sakit, ila ring mangailangan kaya. Pagarian yu, o pag-aralan yu namo, nano'y kabalduganing antikaniting kasulatan, pakalulu ing buriku, aliwa ing sakripisyo. Pablasang ekudinatangban, ausan kula ring banal, no ne ring makasalanan. Kapatading mayap ng balita ning kakatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Si Bayo po, good morning. Kakayungan. On human relations, according to some psychologists, metong po kano key and instrumental in every relationship, yapin po ing ausan tamong availability. A relationship can either make or break, no, when it comes with availability, makasadya, ne? Bakit po? Potanging meto nga tao, king meto nga relasyon, o nga duwan tao, king meto nga relasyon, potang alang availability. Kari nga duwa, kari na mag-umpis sa ing pamikaintindihan, ne? Potang alang availability, kari na mangay na, karin na milalako ing pali ning metong a relasyon. Pero, nung atin naman pong available yung metong at metong, karin po mas maging malalam, karin la mas mikikilala, at karin la mas mikalugod. King kakatamo pong ebanghelyo, dimdam taya, an establishment of another relationship, ne, between Jesus and one of his apostles and disciples, yapin po isan Mateo. Karengaliwa pong ebanghelyo, Marcos at Lucas, milagwan neman ka rin Levi, but they are the same person. Dimdam tayo po ing metong pamikatagon nung no ka rin, mi kaugnayan niya ing Ginong Hesukristo kan San Mateo. But San Mateo is not just an ordinary person. Ne? Bakit po? Uling San Mateo, metong iyang talapan yung ilbis. At mo po simpleng talapan yung ilbis. Baluta naman po. Ne? Kalahi dalareng Hudyo, they are also Jews, pero kukonsiderada la pong metong taksil king karelang lahi. Ne? Why? Because ila po deng manyingil, kareng maging buwisda na ipadala kareng Romano na ila po deng mag-apikarela, the oppressors of the Jews, the Roman Empire. Inyasat, iyan ing karelang panlalawe. At the same time, ing panlalawe da karene emo kabud taksil, pero metong amakasalanan atawo. Bakit ya po metong amakasalanan ng talapan yung ilbuis? Because alano man pong fix asweldo din. Inyasat no karela po kakabit. Potang menyingil lambuis, dagdagan na mo yung bisbang, mika komisyon la, at ing panlalawe da rin tao, tutupin naman, corruption, manako, inyasat they are considered sinners. King pangatawan ng San Mateo, emo aisip ing Diyos lumapit ya kaya niya, mika ugnayan la, na maging disipulo na ning Ginong Hesukristo, ing metong makasalanan. Pero tayo po lalawen ketang pamagkulang king pangatawan ng San Mateo. Pero kung naning at sukeya, when Jesus came into his life, and what is that? His availability to listen, to dine, and to follow Jesus. At tutupin naman, this is the explanation of salvation. Nung bisa ka rin kaligtasan, kalupananing tinggap ng San Mateo, parati sanang makasadya ingkekang sarili na tanggap king Gino. The Lord has this outpouring of graces every day in our life. But the question is, do you cooperate with that? Gagawan me bang makasadyang sarili mo, bantanggapan ing pakalulu at ing grasya na ning Ginoo. Sana po kalupa ng San Mateo, nanuman ing kekang estado ning biyenge ni mayap ka man, kamaging mayap,
successful or even you consider yourself as a failure. Pero importante po, bang kanita, may kamatibe at malalam tamong relasyon at ugnayan king Diyos, parati may isadya ing sarili mo na tanggap kaya. Amen. Talagad tamo po. Manalangin tamo king iba ban kalupa ng Mateo, agad tang makapakibat at makasadyang tumagon king kayaw saning Diyos. Karembalang panalangin ng pakibat tamo, ginong dinatang para karing makasalanan, awsan mo keng tuki keka. Ginong dinatang para karing makasalanan, ausan mo keng tuki keka. Para karing pamuntok ning Santa Iglesia, king pamanukira kang Kristo, mitmong tula rasanang gampanan, ing karelang bukasyon, ipanalangin ta king Ginoo. Ginong dinatang para karing makasalanan, ausan mo keng tuki keka. Para karing pamuntok ning bansa, ing karelang pigagap yasana, ing ikasaplala ring karelang sasakupan, at aliwa ing sarili lang kapakanan, ipanalangin daka king Ginoo. Ginong dinatang para karing makasalanan, ausan mo keng tuki keka. Para karing kayanakan, agkatan ng tuki kaya ning Ginoo, agadlasanang makibat king amon na, at matularasanang nayunan, ding karelang pengari, ipanalangin ta king Ginoo. Ginong dinatang para karing makasalanan, ausan mo keng tuki keka. Para kay katamungan makatipon ngeni keti, kalupan ning Ginoo, magorbrata sana, para karing banal, nun para karing makasalanan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginong dinatang para karing makasalanan, ausan mo keng tuki keka. Ngeni adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginong dinatang para karing makasalanan, ausan mo keng tuki keka. Ginoo king pamanawos mo kaya kami, sana parating manyawad palugit. Kalingwan mi ing migit alugod, king kwalta at material abage, at sana tutok ng pupuri at pasalamat king kekampanyatang para kay kaming palpikasala. Ika mabigi at magari manggaman king alanganga. Amen. May puri ka ginong Diyos, ting meto sikluban, uling king kekang kaya, pantinggap miyang tinapayang pang mikeka, tinaping bunga ning gabun at pipagalaning tao, para kaya kami magawang tinape ning biye. Mi puriyain Diyos, kapilan man. May puri ka ginong Diyos, ning meto sikluban, uling king kekang kaya, pantinggap miyang alakayang pang mikeka, alakay ba't king ubas at pipagalaning tao, para kaya kami magawang inumaning kaladwa. Mi puriyain Diyos, kapilan man.
Manalangin kayo kapatad, baning kakatamang dawon matanggap iya arapanin Diyos, ibang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginoo, itindawan karinggamat mo. King ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kakatamang ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo, o ginuming Diyos, mananasan ang ing tinape at alakapig kalob mo para king kabiyayan mi kete king yato, maging sakramento nening biyeming alanganga, itinganaduan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuma natiliya ke kayo, At keka antimurin, iyat nayo laring pusuyo. makayat nano King Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kamparati at numan ka rin o iba. Diyos kingalangang at lubos mayupaya kapamilatan ng Yeso Kristong ginumi. Kindali selugod pagmasusyan miing kayang kamatayan. King mabiye kasal pantayanan papasyag miing kayang pam nga subling mebye. King ganap a kapanaligan panayan miing panyatang ng mitmong kaligayan ulinita. Kambering sablang hororing anghel ka rin banwa. Daralit ming kekan ligaya layon makyabe kingalantok ng dang pamamiye kapurian keka. At ngamingan kakantam. Banal, banal, banal ka o Ginoo, Diyos mayupaya. Mit mo yaimban mo, ating lobwat kingke, kang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan yung daratang, king lagyunin Ginoo. Nuan yung daratang, king lagyunin Ginoo. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan yung daratang, king lagyuning Ginoo. Nuan yung daratang, king lagyuning Ginoo. Tunay kapin banaloyib pa, iking panibataning sablang kamanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ayin king espiritu mo ban, para kaya kami malyari lang katawan at daya, ning ginuming Yeso Kristo. Bayami damon ko sa loob kim pamaylasan at kamatayan kinwa na yung tinape. Pepasalamat ya kaya kapirasan at binyanay ka rin kayang disipulo nga na, punan niya itikongan at kananye. Iting ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanyan mo naman, kay ba't nga po ng kinuha ing kalis, pasibayang pepasalamat keka. Binyan ing kalis ka rin kay ang disipulo nga na. Kuwanan niya iti kongan minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakundaya, ning bayo talang hanggang tipan, ami mo para kaya kahit para ka ring dakal, para king kapatawaran da ring kasalanan, dapta niya iti yan ting kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasal pantayanan, Potang kakanan miya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan ke kami ang papasyag, hanggang aking datang ka,
King Kekang ligaya. Inyangin ang gaganakan mi o iba, ing kamatay at pamanyubli ng mebian ng anak mo darawan miya keka, iting tinape ng biye ating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ba sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamwa mo king ikamingan sana misalusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o ipa ing Santa Iglesia mong makalaganat king meto yato pan mi ganap ya king lugod muna kambe ning kakaming Papay Francisco ning kakaming Arsobispo'y Florentino pasyano ing kakaming Obispo Emerito ding sablang pari lalong-lalo na din ang Father Noli, Father Megat, Father Jasper at ding sablang diakono. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepaynawan at mane na yung subling miye at ding sablang may yangon na biye tanggapan mo sad king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, kawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alangang gaban kaya ng Maria ing Virhenin tuning Dios isa no se ing kayang malay esposo ring nuanay apostol at ding sablang santo tinupat kimbal mong kaburian king kakabaning panawon layon puriyan dakat paligayan kapamilatan ng Yesu Kristo anak mo. King kapamilatan at kampen at kaya o Diyos ibang mayupayang tutukagom ng Espiritu Santo kaya kayong sablang dangalan at ligaya manggaman king alanganga. Amen. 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 Mitmong kapanaligan king ginutamo mawastangan kaya ibami at Kaya tsubanwa, misamban yung lagyo mo, datang kay kaming kayarian mo, may pamintuan ng lub mo, kete sulip, antibanwa. Ing kakanan mi, King Aldo, ibiya mo kay kami, King Aldo ngeni, apong ipatawad mo kay kami ring sala mi keka. At ining pamamatawad mi, kareng mi kasala kay kami, mangay mi kay paisawol king tukso, nunay kabos mo kami, King Marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang Marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, paan king kasaupaning kakang pagkalulo parati kang mikabos king kasalanan at miligtas, king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambening maligayang kapanaligan king panyatang, ng Yesu Kristo ang kaya kaming talapangabos. Uling kay kayong kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang-angga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoling kapayapan, lalakuan ko kaya kayong kapayapan ko, babiye ko kaya kayo emo, sa babalikdan, ding kaya kaming kasalanan, nalawan mo yung kasalpantayanan, ning kaya kang iglesia at pamayapan me, ang pambilugan at pangking kaburian mo, ikang mabibiye at magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapaning ginumantabe sa kapilan man, kaya kayo. At keka antimuri. At yan po'y pagkalubta mo ing kapayapan, king metong at metong kapayapan po. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, ibiya mo kay kami, ing kapayapan. Niyo yung kordero ng Diyos, niyo yung milalako king kasalanan ng yato, mapalad na ring mayawas king apunan ng kordero. Ginoo, kumatampang tanggap keka, dapos igkasmya ing amano mo, kumayap na ako.
Nuwan na ring malungkot, uling may pamatulan laking Diyos. Nuwan na ring alang-aliwang pagnasan, nune mo ing tupad king kaburyanin Diyos. Uling pagkalub ng lubos ni Diyos, ing karelang kapagnasan. Manalangin tamo. O Diyos sa ibami, pagkaluban mo kendake king metong atinape at king metong akalis, at gawan mo keng metong kang Kristo, saupan mo kaming niyatad king kekang kaligtasan, at tulaking mabilugayato itinganadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatiliya kayo. At keka antimore. At bendisyonan na kayo ning malugod at mayupayan Diyos, kilagyan ng iba, ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa mayari ni at umena ko, king kapayapan. Salamat ken Dios. Nagrasya nga daw po kayo man.